I un felis, felis siman pa abo. Abo ta skucha nos den siman di 27 di yanüari. E luna ta bayendo, e luna ta bayendo i hopi bia nos ta bisa e luna ta largu, pero ya nos ta na 27 di febrüari di yanüari kaba. E palabra ta bisa den Lukas 12:34, kaminda bo tesoro ta, ei bo kurason ta. Señor, nos ta gradeci bo, nos ta bo danki pa e siman aki, Señor. Danki, Señor, ku nos drentando e ultimo siman di e luna aki, Señor. Padre, nos ta gradeci bo pa tur loke ku nos por a ricibi den e luna aki. Tur misionnan ku nos a planifica, Señor, tur kosnan ku nos a pone dilanti, plannan, Señor, Tata Santo, ku nos a pone pa dilanti pa nos logra den e 2025, ku nan por Padre Celestial, bendiciona kada un ku ta skuchando, kada un, Señor, den nan situacion. Padre, laga nos rekordá ku bo palabra ta bisa, Kaminda nos tesoro ta, einan nos kurason ta. I si nos tesoro ta den kosnan di mundu, nos kurason tambe lo ta den kosnan di mundu. Pero si nos tesoro ta den bo, Señor, nos kurason tambe lo ta den bo, Señor. Bendishoná kada un persona, den nòmber di Hesus nos ta gradisí bo. Amèn.